Tšau sulle seal teisel pool ekraani, mina olen Helekas ja täna ma postitan sulle siia ühe ägeda Hiiumaa vlogi, kus me käisime siis juba juuli lõpus. Ja põhjus, miks ma selle alas praegu postitan, on sellepärast, et mul on olnud siuke identiteedi kriis. Ehk siis mul on pärast võimaluste festivali tekkinud siuksed huvitavad tunded seoses YouTube ja üldse sotsiaalmeedia maastikuga. Kuidas ma seletan seda? Mu süda murdub meie Eestimaa noorte pärast. Ma võiks ka üleüldse öelda noorte pärast, aga ma teeks selle ringi veel kitsamaks ja ütleks Eestimaa noored, sellepärast, et sotsiaalmeedias näidatakse tavaliselt ainult neid kõrghetki ja kui keegi teine sinu kõrghetki vaatab oma madal hetkel, siis on see võrdlusmoment päris suur ja mida rohkem ma näen ja kuulen, kuidas noored on depressioonis ja kuidas võrreldakse oma elusid teiste eludega, siis seda rohkem ma tunnen ennast kui nii, kus ma jäin oma mõttega. Igal juhul, et mida rohkem ma kuulen ja näen noorte ärevushäirete kohta või depressiooni kohta või ennastapumõtete kohta, siis ma tunnen ennast kui nagu reetur. Et ma kuidagi näitan oma kanalil kõike seda, mis on hästi ja kuidas minu elus läheb ja isegi rasketest hetkedest. Ma tulen kuidagi sujuvalt välja ja mul on Jumal ja mul on kogudus ja mul on inimesed ümber, kes mind armastavad. Ja ma kujutan ette, kui raske on inimesed, kes seda videot vaatab või üldse mu videosid ja mõtleb, et okei, et tal on nagu kõik nii hästi, et miks mul niimoodi ei ole või kuidagi tunneb kadedust või kurbust. Et ma ei tea, kas keegi mind mõistab, aga lihtsalt minu südames on kuidagi väga segadus olnud viimasel ajal. Et ma tegelikult väga tahaks teile vlogida, aga lihtsalt kuidagi mu süda reaalselt murdub iga kord, kui ma kuulen mingisuguseid selliseid lugusid. Ja ma tahaks võib-olla järgmised pool aastat või aasta keskendudagi sellele, et inimesi aidata. Ja see aeg, mis ma panen võib-olla vlogimise või monteerimise alla, et ma saaks kellelegi reaalselt nagu nõu anda või toeks olla või juhatada või suunata nii palju, kui ma oskan. Et näiteks, kui ma monteerin 4 tundi ühte vlogi, siis ma saaks tegelikult need 4 tundi investeerida nagu inimeste vaimsesse tervisesse. Ja ma ei hakkanud mingisugust organisatsiooni püsti panema või mingit uute ettevõtet looma, vaid ma päriselt lihtsalt tahaks, et kui sina tunned, et sul on raske või sa ei oska enam edasi ja sa tunned, et sa tahaksid mult abi küsida, siis palun tee seda. Sa võid kirjutada mulle Facei, Instagrami, kuhu iganes, et ma nagu päriselt nii palju, kui ma oskan ja suudan, ma tahaksin aidata. Ja reaalselt nagu iga kord, kui ma Facebooki scrollin, siis ma lihtsalt nagu loodan ja palvetan, et ei tuleks sellist uudist, et keegi neile kadunud või keegi kuskil ennastapu sooritanud, et see on lihtsalt nii kurb ja meie maailm läheb nagu järgi süngemasse suunda ja ma kõlan nagu mingisugune, ma isegi ei tea kes, aga ma ei suuda nagu teha nägu, et kõik on hästi ja meie maailm täiesti korras ja see ei vaja nagu tervenemist. Ja sellised mõtted on mu peas ja mu kulmud tunduvad reaalselt nii suured, sest ma just värvisin neid, antke andeks. Aga lihtsalt selline mõtte välgatus siia ette, ehk siis ma ei saa lubada teile iga nädal uusi vloge või iga kuu uusi vloge. Ma loogin siis, kui mul tuleb tuju peale või kui ma jaksan või kui mul on aega üle, sest tegelikult ma ju hetkel ka töötan poole kohaga turundusjuhina ja tegelikult see on ka siuke never ending töö. Ehk siis mul on kodukontor ja ma kogu aeg, kui mul tuleb mingid mõtted, ma hakkan kohe tegutsema ja suht palju aega läheb mul siis nagu töö all ära. Ja ma tõesti tahaks, et minu esmane prioriteet oleks aidata inimesi ja siis võib-olla hakata vlogi tegema ja monteerima, kui jääb aeg üle. Et tegelikult need vlogi on tehtud juba kuskil 5 aastat juba varsti. Ja ma reaalselt tänan iga ühte, kes on vaatanud mu vlogi ja mulle kaasa elanud. See tähendab mu jaoks nagu nii palju. Ma isegi ei oska seda kirjeldada. Et igal juhul, jah. Mul oli siis kuu aega siuke väike identiteedi kriis, ehk siis ma ei suutnud teile valmis monteerida Hiiumaa vlogi, kuigi kui ma aus olen, siis mul on see tegelikult monteeritud, lihtsalt ma ei ole laulu sinna taha leidnud, kui ta ainult teaks, kui palju võtab aega õige laulu leidmine, ma arvan kuskil 1-2 kindlasti, lisaks siis monteerimisele, nii et mu rent sai läbi, ma loodan, et keegi mind mõistis ja kui keegi tundis ennast ära, siis palun kirjuta mulle ja kui mina ei oska aidata, siis ma võib-olla oskan sind suunata kellegi juurde, aga nüüd ma siis näitan teile Hiiumaa vlogi, mis ma valmis tegin või siis kohe teen ja panen siia otsa selle jooksma, nii et kui sul tekis mingid mõtteid, siis palun jaga neid minuga või kui sul tekis mingid küsimusi, siis kirjuta mulle kas siia kommentaaridesse või Instasse või Facebooki või meilile. Nii et nüüd ma panen siis selle Hiiumaa vlogi jooksma ja näeme teiega siis, kui mul tuleb tuju peale, et teha vlogi ja on aega. I'm sorry for the way I've been. Didn't show up for your thing. Couldn't be there for you. Hold your hand. Oh how sorry I am for the way that I've been. I couldn't be there for you. Hold your hand. But don't put it only on me. We're both putting up with the same thing.
But don't put it only on me. Me oleme jõudnud kohale ja Miikel ütleb selle kohta, et see on nagu teda ja õiguse võtteplats. See on siuke, et ma lähen kohe lehma stalli tõmbama. Me magama aidas, pärast näitan teile ka, aga ole. Nüüd me siin kantsendame lapsi ja lähme teeme süüa. Me käisime just tegemas süüa ühes väga huvitavas köögis, kus ei olnud... Siin kaks juba tõmmed ka, nii et tänaseks aitab. Kus ei olnud soola, suhkurt, normaalselt panni, mitte midagi. Peame siia soetama ja tegema natuke hea tegevust, et järgmine kord oleks siin olemas. Jõua hüpata, sa oled nii paks. Sa lükka palun ämblikud ära. No, tule ulust välja, koopa inimene. Ma näitan siis toad ka ära. Meie magame siin aidas. Ja me läheme kohe randa. Ja siin ööbime meie. Selline väike ait. Kaks voodit, kirst ja... Nii me siin elamegi. Põhjust me maksame 15 euri öö inimene. Ehk siis kaeval läks kokku 90 euri. Ja nagu ma ütlesin, siis ma võtsin kaasa ka oma võrkiige. Nii et me läheme paneme selle ülesse. Lähemalt proovime. Ja siis ma lähen sinna lebotama. See on normaalne kodanik. Me siin vahepeal leidsime endale ühe uue sõbranna, kes meid põhimõtteliselt jälitab. Seega me põgeneme nüüd randa. We're bold. Don't pretend that you're leaving. Don't pretend that you don't even care no more. I know, you know, I see it. Oh, don't pretend that you can. I can't help it, don't you see? So don't put it only on me. Mistakes. Täna oleme tulnud kogu kärgperega tuuletorni. Ja vajuta start nuppu. Vajutan ju. Ole kinni. Sirge kodanik. Kuule nagu alatud. Kala üle õla. Ja siis te pilti kõrgad välisemaks. Täpselt paras vist sulle. Sulle võla lihtsalt. Niimoodi kutsutakse tollile kalaga vaata nüüd snappi. Ma hakkan siigu kõrima. Milline siig on? Palju see kaalub ema? Ja mis see maksma läheb? Kas 5 eurot maksan? Jah. 5 eurot kahe asja eest, okei. Palun. Palun. Tulime siia õue, et vaadet nautida ja lapsed hakkasid muidugi draamat tegema, nii et ärge uskuge kõiki neid pilte ja videoid, mis te instast näete. Need on ainult kõrg hetked, nii et this is real life. Ja oleme tulnud rannu pubisse, mis on väga ilus. Nüüd oleme omadega jõudnud Ristimäele. Ma ei ole siin kunagi varem käinud, enda arust vähemalt. See on üks väga mossis Herman, kes ei saanud emme sülle ja nüüd on väga pahur. Ta ei ole nõus minu süles ka olema, aga siin on juba ristid. Esimesed ristid ja on juba siin ja sealt see teekond jätkub. Mika, mida sa teed? See on double lightsaber. Kule eest pähe sellega? Kaugemalt kule. Oio. Minu muljed ristimed on sellised, et tore, et sa ei käidud, aga uuesti enam ei läheks. See ei olnud midagi väga sellest wow-effekti tekitavat, aga tore oli ära näha ja nüüd teame, et siin selline koht eksisteerib. Ja nüüd me lähme Tõrvanina randa. Tulin mina majast välja, poisid juba toimetavad. Luki, kus sa oled? See ei ole sinu tool. Lukis on vale auto. Ja siis on meil Herman, kes ei näe mitte sealt midagi välja. Ja roolib siin. Tõnda kõtta. Täna oleme kus kohas? Kõpus. Kõpu tule torni. Kus on läheb? Kus mul läheb liigu? Käime nüüd, Herman. Hakkame minema. Oh jee. Kas tõed sülle? Jah. Tõed sülle. Oks, Tiim. Kas julged tulla? Anna käsi. Ostin sealt käsitöö putkas sellise postkaardi. Mega on minu. Ma ei tea, kas te kuulete midagi, aga me oleme nüüd Rista randa. Ja siia tulek oli lihtsalt räme draama. All the world ain't the last.
mõned draamad hiljem ja mõned tunnid hiljem oleme jõudnud tagasi meie ööbimiskohta ja siin siis keset platsi on selline ühisköök ja vetsud ja vannituba. Nii et köök on siis selline väga lihtne. Pliit, kraanikaus, külmik ja Merit tegid natuke heategevust, ostsid siia ühe panni. Selle punase panni enne oli see ülemine, seal ei ole nagu põhimõtteliselt mitte midagi teha. Pannkooke seal teha ei saa ja kõik nagu jäi põhja kinni. Selle punase ostsid nemad. Siis siin ei olnud ka nõudupesuvahendit ega vedelseepi. Muidu ostis selle, Merit ostis selle. Et siuke suht nagu basic asjad on olemas, aga rätikud ka ei olnud, ma tein oma rätiku siia. Muidu on nagu täitsa mõnnakoht ja see asukoht on ka üli super, ta on mere ääres. Aga no eks see on meie mugavus ka, et me oleme nii harjunud, et kõik on käe jala juures olemas ja et rätik on olemas köögis ja pann ja kulalik pott ja nii edasi. Aga tegelikult kõik need asjad saab siia muretseda. Nii et ei ole midagi hullu. Aga nüüd ma lähen mustikaid korjama. Kes tahab? Tulime ranna paargusse ja ka mandrisõbrad on siin, miks ta ei valgust ära. Joosu Aliga, esimongol ja Marge Kurrik, varsti liige. Ja mitte midagi pole näha, sest et see vaade on lihtsalt nii ilus. Ja me just sõime ära mu purksid, kõigil on taldikud ära viidud ja kas oli hea? Oi, ma leidsin kaks frikat. Ühesõnaga sõbrad, ma lõpetan vlogi ära. Me oleme sauna ja täna ongi meie viimane päev siin. Homme me lähme juba Tallinnasse tagasi. Aga ma tahtsin öelda jällegi suureid tehed, sa vaatsid seda vlogi. Mul on nii tore nagu aktiivsemalt tagasi olla. Ja kui sa ei ole veel pannud subscribe, siis tee seda nüüd. Ja palun pane ka like, kui sulle see video meeldis. Ja näeme juba järgmine kord. Ma arvan, et ma vlogin järgmine kord juba. Ma näen sind! Sa oled haige! Ma ei teagi millal. Ma proovin enam mitte nii suurt vahet sisse, et kui vahepeal oli. Aga aitäh sulle, et sa vaatasid ja näeme varsti jälle.